Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Cemeg TGAU ac yn cael ei redeg gan Aleri Thomas o Ysgol Llangynnwyd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr ardal holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Diolch yn fawr, prynawn da pawb. Felly ni yn mynd i edrych ar tanwyddau heddi. Felly bach o gymysgedd o bethau. Ni'n mynd i edrych ar beth yw tanwydd, y triongl tan, sut i ni'n mesur a cyfrifo'r egni mewn tanwyddau gwahanol, a'r defnydd o hydrogen fel tanwydd. Wedyn os chi'n gwneud gwyddoniaeth dwbl, gallwch chi stopo fyna, a wedyn i'r rai sy'n dilyn y cwrs triphlyg, ni'n mynd i edrych ar sut mae alcoholau yn cael ei defnyddio fel tanwyddau. Felly, yn gyntaf, beth yw tanwydd? Wel, ni'n mynd i edrych yn gyntaf ar beth yw hydrocarbon. Felly mae hydrocarbonau yn cynnwys hydrogen a carbon yn unig. Felly mae'r gair yn arwain chi i beth mae fe'n cynnwys. Carbon a hydrogen yn unig sydd mewn hydrocarbon. Nawr mae hydrocarbonau yn amrywio o ran hyd y cadwyn carbon. Chi'n gallu dechrau gyda cadwyn i byr fel methen a ethen, a maen nhw'n mynd yn hirach ac yn hirach, fel maen nhw'n mynd pentan, hyd yn oed decan ac yn y blaen. Felly y mwyaf o cadwyni carbon sydd yn y cadwyn, y fwyaf o hydrogen byddwch chi'n ffeindio o amgylch y carbonau hyn. Y reswm i fi'n siarad am hydrocarbonau yw achos bod nhw yn tanwyddau, fuels. Nawr, mae nifer o'r tanwyddau defnyddiol nifer o'r tanwyddau sydd wedi cael eu creu allan o hydrocarbonau, wel, maen nhw'n deillio o olew crai. Maen nhw'n dod o olew. Ac i ni'n gwahanu nhw a prosesu nhw yn ystod proses o'r enw distyllu ffracsiynol. Felly mae tanwydd yn rhywbeth i ni'n rhyddhau egni wrth ei losgi fe. Felly edrychwch fan hyn ar y diagram o'r colofn ffracsiynnu. Felly fan hyn mae'r olew crai yn cael ei wahanu mewn i ffracsiynau defnyddiol. Sawl tanwydd allwch chi adnabod yn y diagram hyn? Rhoi eiliad bach chi meddwl. Wel, mae'r nwyon petrol hyn wedi hylifo, so nwyon potel, fel propan a methan, nwyon ni'n gallu llosgi falle nwyon gwersylla fel camping gas, falle chi'n gweld y stofs bach yna. Maen nhw'n rhywbeth chi'n gallu llosgi i gael egni, maen nhw'n tanwydd. Petrol yn amlwg yn tanwydd, mewn ceir. Tanwydd jet, felly paraffin, falle yn rhoi gres a golau chi pan chi'n llosgi fe. Tanwydd diesel hefyd, tanwydd llong, tanwydd olew ar gyfer gresogi, tanwydd falle bydd yn gres canolog chi. Maen nhw gyd yn dod o olew crai. Maen nhw gyd yn mathau o tanwyddau sy'n cynnwys hydrocarbonau. Felly y term amdano llosgi, y term gwell i defnyddio yw hylosgi, sef combustion yn Saesneg. A pan i ni'n llosgi hydrocarbonau, ni angen llosgi nhw mewn ocsigen. Felly mae llosgi hydrocarbon mewn ocsigen yn rhyddhau llawer iawn o egni. Felly ni'n gallu gweud bod hylosgi yn broses exothermig, proses sy'n rhyddhau lot o egni gres. Byddwch chi'n teimlo'r tymheredd yn cynyddu wrth chi losgi'r tanwydd hyn. Mewn gorsafoedd pŵer, mewn berwi dŵr i grosogi cartref ni, neu mae pob un o'r rhain yn adweithiau defnyddiol iawn oherwydd natur exothermig, hylosgi hydrocarbonau. Felly pan i ni'n llosgi'r hydrocarbon mewn ocsigen, fel ddwedes i, ni'n creu dau prif cynnyrch, sef carbon dioxide a dŵr, ond y reswm ni'n neud
yw achos mae'r proses hyn yn rhyddhau lot o egni. Felly ni'n meddwl am llosgi tanwyddau, llosgi hydrocarbonau, petrol, diesel, olew, methan, sy'n mwy naturiol. Maen nhw gyd yn cynhyrchu carbon dioxide pan i chi'n hylosgi nhw. Felly ni gyd yn gwybod amdano carbon dioxide a'r problemau amgylcheddol sy'n codi o carbon dioxide yn cael ei ryddhau mewn i'r atmosffer. Ni'n meddwl yn bennaf am effaith tŷ gwydr sy'n arwain at cynhesu byd eang. Felly mae llosgi hydrocarbonau, bod yn dda a creu lot o egni, so mae'n ddefnyddiol, yn amgylcheddol, dyw e ddim cystel. Achos y problemau mae gormod o carbon dioxide yn gallu achosi. Felly ni'n nawr yn mynd i edrych ar y triongl tân. Beth sydd achosi tân? Beth sydd angen arnoch chi mwyn cadw fe i losgi? Chi'n chi'n meddwl am eiliad, beth yw'r pethau sydd angen mwyn cael tân i losgi'n llwyddiannus? Wel, dyna beth mae'r triongl tân yn dweud wrthoch chi. Mae rhaid chi gael tanwydd. Enghraifft, yr hydrocarbonau ni wedi sôn am. Yr petrol, y diesel, yr olew, y methan, tanwydd. Mae'n rhaid chi gael rhywbeth i losgi. Gallai hwnna hyd yn oed fod yn y cartref o'n pren, papur, rhywbeth sy'n gallu llosgi. Mae angen chi gael tanwydd. Ni'n llosgi fe mewn ocsigen. Felly mae angen fod digon o aer gyda chi i fe gallu llosgi. Gres, os mae rhywbeth yn rhy oer, fydd yn amhosib i chi cael tân. Felly, os mae tân yn llosgi, chi'n taflu dŵr drosto fe, chi'n oeri fe, chi'n cael gwared o'r gres, felly bydd y tân ddim yn gallu llosgi. Felly mae'r triongl tân yn gweithio ni beth sydd angen ar gyfer tân, ond mae'n gweithio ni hefyd sut i diffodd y tân. Felly gyda gres, cael gwared y gres fel wedys i, so ni'n taflu dŵr drosto fe, ni'n oeri fe, ni'n cael gwared o'r gres, bydd y tân ddim yn llosgi ragor. Ocsigen, os i ni'n cael gwared o'r ocsigen, fel rhoi blanced dan dros i benne, neu rhoi diffoddwr tân sy'n llawn o carbon dioxide, ni'n mogi'r tân, suffocate y tân, so bod dim ocsigen gyda fe i losgi. Cael gwared o'r tanwydd, felly cael gwared ar beth bynnag sydd yn llosgi. Felly dyna pham maen nhw mewn coedwigoedd yn torri coed lawr mewn ardaloedd penodol. Maen nhw'n gael rhyw fath o fire break, fel nhw'n toriad tân, fel fod y tân ddim yn gallu lledaenu, methu spredo o un rhan o'r goedwig i'r llall. Does yna ddim tanwydd yno. Felly, nawr i ni'n gwybod bod y triongl tân yn gweithio ni beth sydd angen mwyn i tân llosgi, a hefyd, os ni'n tynnu un o'n nhw ffwrdd, bydd e'n atal y tân. Felly, pa dulliau penodol gallwch chi meddwl amdano i diffodd tân? Wel, falle bod chi wedi ystyried rhai o'r canlynol. Felly, dŵr, blanced dan, diffoddwyr tân. Nawr, mae diffoddwyr tân, chi siŵr o fod wedi gweld nhw yn yr ysgol ar hyd lle ac mewn adeiladau eraill. Mae rai nhw'n cynnwys dŵr, mae rai nhw'n cynnwys carbon dioxide, lle mae'n cael gwared yr ocsigen. Mae rhai nhw'n cynnwys ewyn, felly mae hwnna'n rhywbeth fel ffôm sydd yn gallu cael gwared yr ocsigen hefyd, ac chi'n gorchuddio'r tân, does dim ocsigen yn gallu cyffwrdd e. Llun fyna o'n nhw'n creu toriad tân, so nhw'n torri lawr peth o'r coed. Felly os mae yna tân yn y coedwig, bydd e'n methu lledaenu oherwydd does na ddim tanwydd yna. A wedi ambell waith maen nhw'n defnyddio rhyw fath o fel beaters, rhyw fath o ffordd o atal yr ocsigen eto rhag cyffwrdd y tân i'w gorchuddio fe gyda rhywbeth. So eto mae'r blanced dan yna falle chi wedi gweld yn y labordy yn ysgol. Yna hefyd yn ffordd o atal ocsigen rhag cyffwrdd y tân. Felly gallen nhw yn yr arholiad gofyn i chi pam mae rhywbeth yn fwy addas na'i gilydd ar gyfer diffodd tân. Felly, sut mae dŵr
yn ddull addas o diffodd tân? Pam byddech chi'n rhoi dŵr ar tân? Wel, i gael gwared ar y gres. Iawn, dwi ddim yn cael gwared ar y tanwydd neu'r ocsigen, mae'n cael gwared ar y gres. Sut mae defnyddio blancet tân yn ddull addas o ddiffodd tân? Gwared ar yr ocsigen, mae'n neud. Mae'r blancet dros y tân, does dim mwy o ocsigen yn gallu bwydo'r tân wedyn ni. Sut mae clirio'r tir mwyn cael toriad yn y coed yn ddull addas o atal tân mewn coedwig? Wel, mae'n cael gwared ar y tanwydd. Felly sylwch, pan ych chi yn ateb y cwestiwn mewn arholiad, maen nhw moyn i chi siarad amdano un o'r elfennau yna o'r triongl tân. Chi'n diffodd y tân trwy cael gwared o'r ocsigen, y tanwydd neu y gres. Na'r termau maen nhw moyn i chi defnyddio. So, sut fyddech chi'n diffodd tân papur mewn bin? Bydde fe'n syniad da chi roi dŵr arno fe, cael gwared ar y gres. Falle gallwch chi roi blancet tân drosto fe hefyd i atal yr ocsigen. Dyna'r ateb sy'n synhwyrol fyna. Sut fyddech chi'n diffodd tân olew mewn sosban? Bydde rhaid chi cael gwared ar yr ocsigen, taflu tywel glib dros I bennau neu blancet tân. Beth dylech chi byth wneud yw rhoi dŵr arno fe. Mae'r dŵr yn achosi'r olew I gynyddu mewn tymeredd a wneud e mwy twym. Felly dylech chi byth rhoi dŵr ar tân olew. Hefyd, os mae yna tân trydanol, electrical fire, dylech chi byth rhoi dŵr ar hwnna chwaith. Mae dŵr y trydan ddim yn cymysgu. So, mae yna rai ffyrdd da o ddiffodd tân, mae yna rai ffyrdd sydd ddim yn addas ar gyfer y math o tân yw e. Sut fyddech chi'n diffodd tân gwair? Felly, yn aml, maen nhw'n cael gwared ar yr ocsigen gan ddefnyddio curwyr tân fel y beaters hyn, sy'n stopo'r ocsigen rhag cyrraedd e. Falle bydd y brigad tân yn dod mas a defnyddio dŵr hefyd, os mae yna ddigon o dŵr gyda nhw, I oeri'r tân a tynnu'r gres bant, ond yn aml iawn mae'r curwyr tân yn cael ei defnyddio I cael gwared ar yr ocsigen. Dyma cwestiynau o cyn bapur arholiad ar y triongl tân. Felly, os I chi'n gwylio hwn fel recordiad yn hwyrach, gallech chi gwasgu pause nawr ac ysgrifennu'r atebion lawr ar ddarn o bapur, a wedyn I gwasgu play eto I wirio eich atebion chi. Os chi'n gwylio fe yn fyw nawr, gallwn ni fynd dros yr atebion gyda'n gilydd. Felly, cwestiwn A. Mae'r triongl tân yn cael ei ddefnyddio I ymladd tân. Nodwch beth yw ystyr y term triongl tân a sut mae'n cael ei ddefnyddio I ymladd tân. Felly sylwch, mae'r cwestiwn yn werth 3 marc. Felly mae'r ateb wedi cael ei rannu mewn I 3 rhan ar y cynllun marcio. Felly dyma'r ateb. 1 marc am ddweud mae triongl tân yn dangos y 3 peth sydd angen mwyn I dan losgi. Ail marc yn dod o gweud beth yw y 3 peth hyn, beth yw'r 3 elfen yn y triongl tân, so ocsigen, tanwydd a gres. Mae rhaid chi ddysgu hwnna. Mae'r trydydd marc am ddweud bod rhaid tynnu un o'r rhain I ffyrdd mwyn diffodd y tân. Felly mae'ch ateb chi wedyn ni wedi esbonio beth yw ystyr triongl tân a sut mae'n cael ei ddefnyddio I ymladd tân. So chi'n goffwn gweud bod chi'n tynnu un o'r elfennau yna I ffwrdd a chi wedi adnabod beth yw'r 3 peth yna, ocsigen, tanwydd a gres. B. Mae'r lluniau isod yn dangos 2 ddull o ymladd tân. Nodwch sut mae pob dull yn diffodd y tân. Felly gwelfaen chi'n cofio nawr o beth ni jyst I adolygu. Dull 1. Felly maen nhw'n defnyddio'r curwyr yna, beaters yna I troi mas tân gwair. Pam bydden nhw'n wneud hwnna?
Wel, i gael gwared ar yr aer neu'r ocsigen. Dull 2 fyna, chi'n gallu gweld o'r llun fod nhw'n torri lawr y coed. Felly pam bydden nhw'n torri lawr coed? Wel, i gael gwared o'r tanwydd. Maen nhw'n creu toriad fel fire break fyna yn y goedwig, felly bod e ddim tanwydd ar gael i'r tân lledaenu fwy. Felly, mae'r cwestiwn yn ailadrodd ychydig. Cwestiwn A, dangoswch beth mae'r triongl tân yn ei ddangos. Felly, fel wedi, os chi'n gwylio fe'r recordiad, gwasgwch pause i gyflawni'r tasg. Felly, dewch i ni fynd dros yr atebion. Ni'n gwybod bod y triongl tân yn dangos y 3 peth sydd angen mwyn i tân losgi. Neu gallech chi ddweud beth i tynnu i ffwrdd mwyn diffodd y tân. Bydd y ddau ateb yna yn dderbyniol gan fod dim ond werth 1 marc. Felly am 1 marc, jyst gweud beth yw pwrpas y triongl tân yn ddigon fyna. Sim rhaid chi adnabod yr elfennau ynddo fe, achos bod gres, tanwydd ac ocsigen wedi labelu arno fe. So nhw yw'r 3 ffactor sydd angen mwyn i tân llosgi. B. Defnyddiwch eich dealltwriaeth o'r triongl tân i nodi sut mae pob un o'r dulliau ymladd tân yn gweithio. So gosod mat gwrthrych dros fica sy'n cynnwys ethanol sy'n llosgi. Cael gwared o'r aer neu'r ocsigen i'w roi mat dros benne. Defnyddio dŵr i ddiffod coelgerth. Wel, cofiwch taw pwrpas dŵr yw cael gwared o'r gwres. Torri coed i lawr i creu bwlch tân mewn coedwig. Nhw'n hoffi defnyddio'r esiampl hyn ar gyfer cael gwared o'r tanwydd. Mae hwnna'n dod lan yn aml iawn. Mae cogydd yn sylwi bod padel ffrio yn cynnwys olew wedi mynd ar dân. Mae'n penderfynu mynd i ôl diffodydd tân i ddiffodd y tân, fire extinguisher. Dewiswch o'r bwlch canlynol y math o ddiffodydd tân na gallai cael ei ddefnyddio. Os chi'n cofio fi'n dweud yn gynharach ar gyfer tân olew, dylech chi byth defnyddio dŵr. Mae'r carbon dioxide, yr ewyn, y ffôm a'r powdr i gyd yn iawn, achos mae'n cael gwared ar yr ocsigen. Ni methu roi dŵr ar tân olew. Cwestiwn estynedig gallai ddod lan. Mae rhain werth 6 marc. Cofiwch mae angen chi ddweud 6 peth. Ysgrifennwch disgrifiad o'r hyn rydych yn deall am y triongl tân a sut mae'n cael ei ddefnyddio wrth ymladd tân. Dylech ateb egluro sut mae'r triongl tân yn arwain at 3 dull gwahanol o ymladd tân a rhowch enghraifft o bob un. Felly mae'n eitha specific fan hyn beth mae'n gofyn am. Dweud beth yw'r triongl tân, sut mae'n cael ei ddefnyddio i ymladd y tân. Ond wedyn mae'n gweud bod moyn i chi adnabod 3 dull gwahanol o ymladd tân. So adnabod y 3 peth na sy'n bwysig yn y triongl tân a rhoi enghraifft o pob un. Felly mae moyn enghraifft specific ar gyfer pob un i gael y marciau. Felly gwasgwch pause os chi'n gwylio fe o'r recordiad i wneud hwn. A dewch i ni edrych ar yr atebion. Felly dyma'r cynllun marcio. Felly, defnyddio dŵr i gael gwared ar y gwres. Enghraifft tân yn y tŷ neu coelgerth. So chi'n cael 1 marc i ddweud bod chi'n gallu defnyddio dŵr i cael gwared o'r gwres. Yr enghraifft nhw'n chwilio am oedd tân yn y tŷ neu coelgerth fel bonfire. Unrhyw esiampl addas yn ennill marc fyna. Am y trydydd a'r pedwerydd marc, so ddysgu'r ail dull gwahanol ein arnoch chi. So defnyddio blanced tân, diffodydd carbon dioxide neu diffodydd ewyn, unrhyw un o nhw, mwyn rhwysio'r aer neu'r ocsigen. So chi'n cael marc am ddweud beth oedd yr ail peth yn y triongl tân. Enghraifft wedyn ni, felly defnyddio blanced ar gyfer tân sosban neu person byddai'r tân. Carbon dioxide ar gyfer tân trydanol, tân cemegol. Ewyn, tân ar awyren, ond unrhyw esiampl addas yn iawn fyna i chi gael y marc.
A wedyn ni cael gwared ar y tanwydd trwy defnyddio toriad tân i siarad am, diffodd y nwy, so bydd y tân yn y labordy falle pan ych chi'n yr ysgol, diffodd y nwy yn ffordd o cael gwared ar y tanwydd. So toriad tân mewn coedwig, ni wedi gweud nifer o weithiau, a wedyn ni diffodd y nwy os mae'r nwy naturiol ar dan. Ond eto, unrhyw esiampl addas yn ennill marc fyna. Esgusod, Right, so dyna oedd y triongl tân. Ni nawr yn mynd i edrych ar y ffordd ni'n gallu mesur yr egni sy'n cael ei ryddhau pan ni'n llosgi tanwyddau gwahanol. Felly dyma yr offer byddech chi'n defnyddio. Falle bod chi wedi gwneud hyn yn y labordy yn barod, yn yr ysgol, falle bod chi wedi gwneud rhywbeth tebyg. Felly byddech chi'n rhoi eich tanwydd chi, tanwydd hylifol, mewn llosgydd gwirod, mewn spirit burner. Felly mae'r hylif yn gallu llosgi'n eitha diogel fyna. Chi'n rhoi dŵr mewn flasg gonigal. Gallech chi falle defnyddio tiwb berwi, ond mae flasg gonigal yn fwy o faint, so chi'n dal fwy o ddŵr. Chi angen thermometer yn amlwg mwyn mesur y tymeredd, a chi'n cael stondin clamp wedyn i clampio fe'n saff uwch ben y llosgydd gwirod. Felly beth bydda ein chi'n neud yw cymharu tanwyddau gwahanol. Bydda eisiau chi fesur beth yw mas cychwynnol y llosgydd gwirod hyn, a beth yw'r mas terfynol, so beth yw'r mas ar ôl llosgi. Gallech chi wedyn ni cyfrifo faint o mas sydd wedi cael ei ddefnyddio, so faint o'r tanwydd sydd wedi llosgi. Chi moyn mesur tymeredd y dŵr ar y dechrau, a wedyn chi moyn mesur tymeredd y dŵr ar y diwedd ar ôl i chi llosgi'r tanwydd. So os chi'n cymharu'r gwerth cychwynnol a'r gwerth terfynol, i chi'n gallu gweithio mas beth oedd y cynnydd mewn tymheredd. So mae'n mwy nag un ffordd gallech chi wneud yr arbrawf hyn. Falle bod chi moyn gweud, right, fi'n mynd i llosgi'r tanwydd am 1 munud, a gweld faint mae'r tymeredd yn codi. Neu gallech chi dweud, right, fi'n mynd i aros i'r tymeredd codi 20 gradd ac amseru pwy mor hir mae pob tanwydd yn cymryd i wneud hwnna. Felly mae yna mwy nag un ffordd o wneud e, ond byddech chi dal angen mesur mas y tanwydd ar y dechrau a'r diwedd, a byddech chi dal angen cofnodi'r tymheredd. Sim ond naill ai pa ffordd chi'n neud e, chi angen ystyried prawf teg. Felly os i chi'n gweud bod chi'n mynd i gweld faint mae'r tymeredd yn cynyddu ar ôl cyfnod specific, wel mae rhaid i'r amser chi'n llosgi fe am fod yn gyson. So llosgi am 1 munud pob tro. Neu os chi'n mynd i amseru pa mor hir mae'n cymryd i'r tymeredd godi pwynt specific, wel mae rhaid i hwnna fod yn mesuriad cyson. Felly mae rhaid chi defnyddio 20 gradd o cynnydd bob tro. Dyle chi defnyddio yr un cyfaint o ddŵr. Felly os chi'n defnyddio 100 ml am y tanwydd cyntaf, mae rhaid chi defnyddio 100 ml yr ail dro. Dyle chi defnyddio dŵr ffres, dŵr oer pob tro. Fe byddai'n dechrau ar tua'r un tymeredd. Yr un pellter rhwng y llosgydd gwirod, rhwng y fflam fyna a'r dŵr, a'r flasg gonical, cadw pellter cyson fyna. Felly gallen nhw gofyn chi ystyriaethau prawf teg ar gyfer yr arbrawf hyn. Nawr pwrpas yr arbrawf yw i fesur yr egni sy'n cael ei ryddhau ar gyfer pob tanwydd. Ond, falle bydd chi'n llosgi gwahanol masau o tanwydd. Falle bydd e'n cymryd fwy o gramiau o un tanwydd neu'r llall. Falle os chi moyn cymaru tanwydd hylif gyda tanwydd solid, bydde fe ddim yn rhwydd i cael yr un mas pob tro. Felly ni'n gwneud cyfrifiad mwyn gweld faint o egni sydd fesul gram. So faint o egni sydd mewn 1 gram o'r tanwydd mwyn cael cymhareb cyson wedyn. Felly i wneud hwnna, i ni angen defnyddio y hyfaliad canlynol hyn.
Felly, ni'n gallu gweld faint o egni sy'n cael ei ryddhau gan y tanwydd fesul gram. A J fyna, yr uned yw joules. Felly, mae hwnna'n ffordd o mesur am yr uned o fesur egni. Felly, i cyfrifo hwnna, ni angen cymryd mas y dŵr mewn gramau. Ond mae hwnna'n rwydd, achos os mae fe'n 20 mil neu 20 centimetr cubed, bydd e'n 20 gram. Os mae'n 100 mil, 100 centimetr cubed, bydd mas y dŵr yn 100 gram. Felly mae mas y dŵr yn rhwydd. Lluosi gyda'r cynnydd mewn tymeredd, yn graddau Celsius. Felly byddwch chi'n mesur y tymeredd ar y dechrau, mesur y tymeredd ar y diwedd, a wni y gwahaniaeth rhwng y dau rifnau yw'r cynnydd mewn tymeredd, a chi'n lluosi fe gyda 4.2. Nawr sy'n ma'n chi poeni gormod amdano beth yw 4.2. Mae e yn cysonyn, mae'n rif cyson sy'n aros yr un peth pob tro, a mae'n wneud gyda faint o res mae dŵr yn gallu dal. Felly 4.2 yw'r cysonyn fyna. Dyw e ddim yn newid, mae'r un peth yn pob hafaliad. Rannu gyda y mas y tanwydd wnaethoch chi defnyddio. Felly alcohol yw'r tanwydd yn yr arbrawf hyn, ond gallai fe fod yn unrhyw tanwydd, rili. A ni'n mesur y mas mewn gramiau. So byddwn ni'n mesur faint o tanwydd sy'n ni ar y dechrau, faint o tanwydd sy'n ar y diwedd, a wedyn ni y mas ni wedi defnyddio yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau rhif yna. So faint o tanwydd ni wedi llosgi. A ni'n gallu gwneud y cyfrifiad yna ar gyfer unrhyw tanwydd ni moyn i weithio mas faint o egni sy'n cael ei ryddhau gan y tanwydd, fesul gram. So ni'n gwybod faint o egni sy'n mewn 1 gram o pob tanwydd, mae'n fwy teg i ni cymharu nhw gyda'i gilydd wedyn. Felly, cwestiwn bach eitha syml fan hyn. Mae'r diagram isod yn dangos cyfarpar a ddefnyddir i ymchwilio i effaith llosgi tanwydd. Sut byddech chi'n disgwyl i dymeredd y dŵr newid? Os ni'n llosgi tanwydd o dan y dŵr, beth dylai digwydd i'r tymheredd? Wel, bydd e'n cynyddu, bydd e'n mynd fwy twym achos ni'n llosgi tanwydd. Rhowch enw'r math o adwaith sy'n digwydd pan bydd tanwydd yn llosgi. Felly gweud hylosgiad. So llosgi tanwydd mewn opsiwn yw hylosgiad. Falle bydd y rai o chi wedi gweud exothermig fel yna, byddwn ni'n deall pam ddech chi wedi gweud hwnna. Ddo hwnna'n dderbyniol hefyd i weid bod e'n adwaith exothermig, ryddhau gres pan ni'n llosgi tanwydd. Ond llosgi tanwydd mewn ocsigen, ni'n adnabod e fel hylosgiad. Felly mae ni 4 tanwydd yn y tabl fan hyn. Tymeredd y dŵr ar y dechrau a'r diwedd, a wedyn ni, maen nhw wedi cyfrifo'r newid yn y tymeredd, so faint mae'r tymeredd wedi cynyddu. A wedyn mae angen cyfrifo yr egni sy'n cael ei ryddhau. Felly gwaswch pause os chi moyn trial o'n eich hun. So mae'r egni'n cael ei ryddhau gan bob alcohol yn cael ei gyfrifo drwy ddefnyddio'r fformula egni sy'n cael ei ryddhau yn hafel i mas y dŵr, lluosi gyda 4.2, cofiwch fi'n gweud taw cysonyn yw hwnna, ac ni'n lluosi fe gyda'r newid yn y tymheredd. O'r cwestiwn, mae'n edrych fel bod fi wedi torri fe bant ar y top, so ymddiheiriadau, mas y dŵr oedd 100 gram. Fi wedi lluosi, byddech chi'n cael hwnna yn y cwestiwn, bydde dim angen chi dyfalu, bydd nhw'n rhoi'r gwerth yna i chi. Chi'n lluosi fe gyda 4.2, lluosi fe gyda'r newid yn y tymeredd, so ar gyfer fyna, tanwydd mae fe'n 30, a chi'n gorffo lan gyda ateb o 12,600 joule yn pob gram o egni. Hydrogen fel tanwydd yw y rhan nesaf ni'n mynd i edrych ar. Mae hydrogen yn gallu cael ei defnyddio fel tanwydd mewn roced, mewn cerbydau gwahanol fel ceir, trenau a llongau. Felly mae hydrogen yn gallu fod yn tanwydd defnyddiol. Pan ni'n llosgi hydrogen mewn ocsigen, yr unig cynnyrch ni'n ffurfio yw dŵr. Felly pan chi'n meddwl nôl i edrych ar hydrocarbonau, a llosgi nhw ar y dechrau, so
proses halosgiad, pan oedd e'n creu carbon dioxid a dŵr. Wel, ni'n gwybod am y problemau amgylcheddol mae carbon dioxid yn achosi, felly cynhesu byd eang. Mae'r ffaith bod hydrogen yn llosgi mewn ocsigen dim ond yn creu dŵr, wel mae hwnna yn o fydd i ni, mae hwnna'n ddefnyddiol, achos ni dim ond yn creu dŵr, ni ddim yn creu unrhyw carbon dioxide. Felly, i'r amgylchedd, yn amlwg, mae hwn yn adwaith lot well. So mae angen chi fod yn ymwybodol o hyn, bod hydrogen yn llosgi mewn ocsigen, mae dim ond yn ffurfio dŵr. Felly, mae angen i chi fod yn ymwybodol o'r manteision a'r anfanteision o defnyddio hydrogen fel tanwydd. Felly, y manteision, y pethau da, fel wedyn ni, dim ond anwedd dŵr, water vapour, sy'n cael ei creu pan mae'n cael ei llosgi. Felly wedyn ni, mae hwnna'n dda i'r amgylchedd achos bod e ddim yn creu carbon dioxide, so dyw e ddim yn effeithio ar cynhesu byd eang mewn unrhyw ffordd. Gall fod yn mwy effeithiol i redeg injan ar hydrogen na petrol. Mae petrol yn drud. Fi'n siŵr bod chi wedi clywed rhieni chi a bydde'n cwyno am pris petrol a diesel yn ddiweddar, bod wedi mynd yn ddrud. Gall fe fod yn fwy effeithiol i redeg injan ar hydrogen. Felly byddai'n rhyddach a rhatach i ddefnyddio hydrogen yn hytrach na petrol. Ni'n gallu creu hydrogen mas o dŵr. Mae dŵr mewn gormodydd ar y ddaear, digon o ddŵr yn y môr. Gallwn ni trawsnewid y dŵr yna mewn i hydrogen. Felly mae yna digon o cyflenwad gyda ni. Mae yna digon o supply gyda ni. Mae'r argaeledd yn uchel iawn. Digon ohono fe gyda ni. So, yr anfanteision, mae'r pethau negatif am defnyddio tanwydd hydrogen. Wel, os mae gyda chi hydrogen, fel arfer byddwch chi'n cael e fel nwy, ond i roi fe mewn car, fel tanwydd, mae rhaid chi newid e mewn i hylif. Ond mae wneud hyn yn gallu cymryd lot o egni. So, dyw e ddim yn broses rhwydd na rhad i newid yr hydrogen o nwy i hylif. Dyw e ddim ar gael mewn cronfeydd naturiol, felly dyw e ddim yn bodoli just fel hydrogen. Ni angen defnyddio proses o'r electrolysis, felly naill ai dŵr, fel ti, mae digon o ddŵr gyda ni, ond does dim digon o hydrogen yn bodoli naturiol. Felly nwy naturiol, hefyd gallwn ni newid y methan mewn i hydrogen, ond eto, mae hwn yn proses drud. Mae electrolysis yn proses sy'n cymryd lot o egni, lot o trydan angen fod i newid dŵr neu'r nwy naturiol mewn i hydrogen. Dyw e ddim ar gael yn naturiol. Gall fe fod yn ddrud i redeg car tanwydd hydrogen, os mae gyda chi car arferol, mae rhaid chi trawsnewid e, mae rhaid chi prynu injan newydd i fe redeg ar y hydrogen. Felly gall hwnna fod yn ddrud. Mae angen tanciau llawer mwy o faint i storio hydrogen o cymaru a petrol. Felly mae mwy anodd storio hydrogen na tanwyddau eraill. A wedyn mae hydrogen yn nwy ffrwydrol iawn, nwy explosive iawn. So felly chi wedi clywed am damwain yr awyrlong Hindenburg, lle nath e ffrwydro achos oedd e'n redeg ar hydrogen. Yn anffodus na pawb oedd ar yr awyrlong marw. Felly dyna pham nath defnyddio hydrogen fel tanwydd ddim dod yn boblogaidd iawn yn dilyn y damwain hyn. Felly, dyma cwestiwn estynedig chi ar hydrogen fel tanwydd. So mae llawer o gwmnïau ceir yn cynhyrchu ceir sy'n defnyddio hydrogen fel tanwydd. Disgrifiwch ac eglurwch fanteision ac anfanteision defnyddio hydrogen yn lle petrol a diesel fel tanwydd mewn ceir. So os chi'n gwylio hwn fel recordiad, gall chi gwasgu pause nawr a gweld beth chi'n cofio. So ydych chi'n gallu nodi peth o'r manteision a peth o'r anfanteision defnyddio hydrogen yn lle petrol neu diesel mewn ceir. Reit, dych chi'n edrych ar yr atebion. Felly, unrhyw tri anfantais, meddyliwch mae fe'n werth 6 marc.
Felly 3 anfantais, 3 mantais, byddai'r peth gorau i wneud fyna. So, anfanteision, mae'n costus iawn i creu'r trydan i troi'r dŵr neu'r methan mewn i hydrogen trwy electrolysis. Mae angen tanc mawr i storio'r hydrogen o cymaru gyda petrol, problemau storio. Mae hydrogen yn nwyadweithiol iawn, mae'n ffrwydrol iawn mewn aer, so mae'n gallu fod yn beryglus. A yn aml, mae angen catalydd yn y palladium sy'n drud iawn. Felly mae'n gwneud gyda costau cynhyrchu yr hydrogen a hefyd defnyddio fe. Manteision, wel, mae hydrogen yn llosgi'n lan, dŵr yw'r unig cynnyrch. Dyw e ddim yn achosi cynnesu byd eang achos dyw e ddim yn creu carbon dioxide. Yr aer gaeledd, mae digon o cyflenwad o dŵr gyda ni, a mae'r dŵr yn gallu cael ei newid mewn i hydrogen, ond fel wedi yr anfantais o hwnna yw bod angen proses drud o'r enw electrolysis i wneud hyn. Ond mae'n digon o ddŵr gyda ni fel potensial i wneud e. Mae lot o egni'n cael ei creu wrth llosgi hydrogen, felly yn amlwg mae hwnna'n manteisiol iawn. Ac mae'r effeithlonrwydd yn uchel. Chi ddim angen llosgi lot i gael lot o egni. Mae'n llosgi ac yn un rwydd iawn. Felly dyna rhai manteision ac anfanteision i chi ystyried fan'na. Iawn, felly os chi yn dilyn y cwrs gwyddoniaeth dwbl, does dim angen i chi wybod y darn nesaf am alcoholau. So gallwch chi adael yr sesiwn fan hyn. Felly diolch yn fawr i chi sydd wedi cyrraedd y pwynt hyn. Ac i pawb arall wedyn sy'n dilyn y cwrs triphlyg, newn ni cael golwg fach cyflym ar alcoholau. Felly, ar gyfer enwi alcoholau, ni'n cyfri'r nifer o carbon sydd yn yr alcohol. Felly, ni'n dechrau gyda meth, eth, prop, biwt ac yn ymlaen, fel pan bych chi'n enwi'r alcanau neu'r alcenau. Ond achos bod e'n alcohol, ni'n rhoi ol ar y diwedd. Felly, C2H5OH, wel, 2 carbon, ni'n gwybod taw 2 carbon yw ethan. Mae'n dod o'r alcan ethan. Ond mae eisiau ni roi ol ar y diwedd, achos taw OH sydd yna ar gyfer alcohol. So bydde fe'n ethanol. So'r fformula cyffredinol ar gyfer yr alcohol yw CnH2n+1OH. Nawr, dyna enghreifftiau o sut bydden nhw'n edrych os byddech chi'n llunio nhw'n llawn. Nawr, mae un o'r ein yn arbennig i ni moyn canolbwyntio ar, sef yr un canol fyna. Ni'n gallu meddwl beth yw enw hwnna? Ethanol yw e. Mae'n alcohol a mae'r grŵp hydroxyl i ni'n galw'r grŵp OH na. Atom o ocsigen a hydrogen ar pen y molecule. So ni moyn edrych yn specific ar ethanol. Nawr, mae ethanol gyda nifer fawr iawn o ddefnyddiau gwahanol. Mae'n persawr, paint. Mae'n ddefnyddiol i creu cymegion eraill. Diod meddwol mewn meddyginiaeth. Meddylwch am yr holl hand sanitizers chi wedi bod yn defnyddio sy'r ethanol ynddyn nhw. Fel hydoddydd, solvent i hydoddi pethau arall. Ond yr un sydd gyda ni mwyaf o ni moyn edrych ar mwyaf heddi yw fel biotanwydd. So biotanwydd, biofuel yn Saesneg. So biotanwydd, mae fe'n gallu cael ei defnyddio yn lle petrol mewn rhai ceir. Mae biotanwyddau yn opsiwn falle gwell na tanwyddau ffosil. Maen nhw'n anadnewyddadwy. Maen nhw'n achosi carbon dioxide sy'n cyfrannu'r cynnesu byd eang. Felly, mae biotanwyddau falle yn well i'r amgylchedd, a hefyd maen nhw'n cael eu cynhyrchu o cynhyrchion naturiol. So maen nhw yn gweud bod e'n adnewyddadwy, achos bod chi'n llosgi'r ethanol, a chi'n methu cael yn ôl, a chi'n creu carbon dioxide, beth chi'n gallu wneud yw plannu mwy o blanhigion, ac yn amlwg mae planhigion yn defnyddio photosynthesis, a maen nhw'n defnyddio lan y carbon dioxide oedd wedi cael ei creu trwy llosgi'r ethanol. Felly maen nhw'n gweud bod e'n proses carbon neutral,
bod y carbon dioxide sy'n cael ei creu yn y proses yn cael ei cydbwyso, yn cael ei canslo mas gan y planhigion sy'n tyfu mwyn ffurfio'r ethanol. Felly fel wedyn ni, biomass planhigion sy'n cynnwys carbohydradau yn aml iawn sy'n cael ei defnyddio fel biotanwydd. Mae'n tanwydd sy'n deillio o pethau naturiol. Ni'n gweud am y manteision, bod e'n well i'r amgylchedd. Ni'n gallu tyfu yr planhigion sy'n troi mewn i'r cnydau sy'n troi mewn i'r biotanwydd yn rwydd. Ond mae yna anfanteision cysylltiedig hefyd. Fel arfer maen nhw'n defnyddio cansen sugar cane, neu India corn i creu, i troi mewn i bioethanol. Ond mae hwnna'n meddwl bod angen lot o dir i tyfu'r cnydau sy'n mynd i cael ei troi mewn i bioethanol. So falle bod hwnna'n meddwl coedwigoedd glaw yn cael ei torri lawr i tyfu'r cnydau yn lle. Mae ambell waith bydde fe'n well bod y ffermwyr yn tyfu bwyd yn lle tyfu cnydau i troi mewn i biotanwydd, achos bod ni ddim yn cael prinder bwyd wedyn ni, fel shortage o bwyd, ond maen nhw'n cael mwy o arian falle am werthu'r cnydau sy'n cael ei troi mewn i biotanwydd. Felly mae yna pethau mwy segol falle ni angen ystyried fan'na. Os chi moyn newid injan eich car chi a addasu fe i chi defnyddio bioethanol yn lle petrol, mae hwnna'n gostus i wneud bydde rai chi addasu yr injan, mae yna cost i hwnna a dyw e ddim yn rhwydd o hyd i wneud Ambell waith maen nhw'n gweud, mae'n carbon neutral achos bod ni'n plannu mwy o cnydau, felly mae'n canslo fe mas, ond dyw hwnna ddim o hyd yn wir. Ambell waith ni ddim yn gallu ail tyfu'r un faint o cnydau a ni wedi llosgi. A wedyn ni, yr un olaf yna, wedyn ni, gwrthwynebyd mwy segol. Mae hwnna'n wneud gyda barn pobl o ran os dylen ni tyfu biotanwyddau yn lle tyfu cnydau bwyd. Mae'n mynd i wneud bwyd mwy drud os mae ddim gymaint yn gallu tyfu. Mae yna problemau o ran prinder bwyd yn barod. Felly gallai hwn wneud y problem yna'n waith. Felly dyna beth mae'n mwy atebygol falle gofyn i chi yw beth yw biotanwydd neu beth yw'r manteision a'r anfanteision. Felly dyma cwestiwn fan hyn den. Chi trial ateb eich hun os chi'n gwasgu pause. Neu os chi'n gwylio fe'n fyw, drychwn ni ar yr ateb nawr. So mae rai pobl yn gwrthwynebu defnyddio bioethanol fel tanwydd ar raddfa fawr. Disgrifiwch yn gryno, so mae 2 farc mae werth yn gryno, pam mae rhywun credu hyn. Felly mae 2 pwynt wedi cysylltu. So enghraifft, mae gan biotanwyddau llai o allbwn egni na thanwyddau traddodiadol, 1 marc, felly mae angen defnyddio mwy ohono i greu yr un faint o egni. So chi'n cysylltu'r 2 pwynt. Mae tir yn cael ei defnyddio i tyfu cnydau bioethanol yn lle bwyd. So cysylltu hwnna gyda beth yw'r problem gyda hwnna. Wel gall hwn arwain at prinder bwyd neu cynnydd mewn prisiau bwyd. A byddai pobl ddim yn hapus gyda hwnna. Wedyn mae'r cwestiwn hyn yn gofyn i chi cymharu yr egni sy'n cael ei ryddhau pan chi'n llosgi ethanol neu llosgi petrol. A wedyn ni mae'n cymharu faint o CO2 sy'n cael ei ryddhau mewn kilogramau. So mae'n gofyn i chi, gallech chi cysylltu'ch ateb chi wedyn ni gyda'r tabl, un fantais ac un anfantais o ddefnyddio ethanol yn lle petrol mewn ceir. Mae'r cwestiwn bach yn fwy fyna. Yn cynllun marcio yn dangos i ni fod llai y carbon dioxide, felly llai o cyfraniad at cynhesu byd eang. Os chi'n llosgi ethanol, chi'n cael hwnna o'r tabl. Mae'n fwy glân, dim ond dŵr i ni'n creu. Mae'n ffynhonnell adnewyddadwy, so ni'n gallu tyfu mwy o cnydau i droi mewn i biotanwydd, ond bydd petrol yn rhedeg allan. Anfanteision, felly os chi'n tyfu cansen siwgr ar gyfer bioethanol yn lle defnyddio'r tir ar gyfer cnydau bwyd,
bydd y bwyd yn fwy prin, so bydd e'n fwy costus. Os chi'n defnyddio fe ar gyfer tyfu cnydau, falle bydd datgoed wigo'n digwydd, so falle bydd nhw'n torri lawr coed yn y coedwig law. Difetha cynefinoedd a anifeiliaid. Felly mae yna angen chi bod yn ymwybodol ar manteision a'r anfanteision o defnyddio ethanol fel biotanwydd. Felly ni wedi bod dros y 4 pwynt fyna oedd angen arnoch chi os chi'n gwneud gwyddoniaeth dwbl neu'r trifflig. A wedyn ni, os chi'n dilyn y cwrs trifflig, chi'n unig sydd angen y gwybodaeth yna am alcoholau, as maen nhw yn enwedig ethanol yn cael ei defnyddio fel tanwyddau. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando.